Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Fortu. No i dalsze problemy. Dalsze dochodzenie. Kto nas wołał? Ciekawe, czy to nie jakiś duch, bo ja nie widziałam nikogo. Może było widać, ale akurat zwracam uwagę na coś innego. Luty 1688, plan wysyłki, New Eden, miasto i farmy, 134 funty, Europa, Boston. A co nie wysyłali? Pewnie jakieś surowce, prawda? W końcu górę. Looks like they were taken by surprise. Nie. Jeszcze nie zjeżdżamy na górę, ale gdzieś tu chyba powinno być wejście. No właśnie. Zamknięte. Czy ja pewnie... This is locked from the other side. Oczywiście. Standardowo. Ale... Zamknięte chyba na amen. Chociaż... A jednak nie. Ale czy ja tu trafię? Trafiłam. Wszystko można najwidoczniej pod odpowiednim kątem. Proszę bardzo, skrytka przy wodospadzie. No, wygląda bosko. Okej. I tak ktoś potrafił rysować, ale tak nie do końca, prawda? According to our map, the treasure can't be far. No właśnie, dlatego biegnę w tę stronę, bo wydaje mi się, że to będzie o tu gdzieś. Tylko jak tam się dostać? W ten sposób. Nie? Kurczę. Ej, przypuszczam. O, kurczę. Albo gdzieś... No, ciekawe, bo wydawało mi się, że właśnie tutaj, na tym zboczu. Ale wejdźmy na górę. Zerknijmy jeszcze raz na tą mapę. Albo to jest właśnie to, poniżej. I tu jest wodospad. Sprawdźmy tą mapę jeszcze raz. No my jesteśmy gdzieś tu, prawda? No te meandry są ciekawe. No zobaczymy, co nam będzie Antea mówić. Albo Red. Chociaż ona odezwała się w tym. Ach, czyli to jest tu. Look to me. Oj tam. Jeszcze ktoś. Get back up. A, czyli jednak duch. Pytanie, czy tam rzeczywiście jest ktoś żywy? Doing that. Call on me.
Now this place looks like the drawings on the map. Kurczę, tak blisko jesteśmy. Tu nas prowadzi zadanie. Czekajcie, jak to było widać? Jest wodospad. Ale to powinno być coś jeszcze. I think this area is similar to the map's instructions. Tu jesteś. Strażnik. Skrytka strażnika klifu. Okruch otchłani. Ej, dobry skarb. Dziwna drewniana figurka znaleziona daleko od przeklętej skrzyni, do której należy. Na zachód od starego obozowiska na łagnach. O proszę. Dlatego ja nie mogłam tego strażnika znaleźć. Sporo to tłumaczy. To chyba będzie wyżej, co? No tak, bo pewnie on stacjonował i tu i tam. Dlatego tak te figurki są rozrzucone. Ej, fajny szczegół. Tu jeszcze coś jest. Kurczę, jak tu przytulnie. Eteryczne szaty poziomu 3. Eteryczne te tutaj. Pokonanie wroga objawieniem zwiększa obrażenia zadawane następnym lekkim atakiem i ciężkim atakiem o 50%. Kurczę, dobre. Tylko poziom 3. Oczywiście możemy ulepszyć. Pytanie, jak daleko. No właśnie, to już jest, ale mamy. Iłu z gniazda nie mamy i iłu z gniazda nie mamy. Kurczę. Tylko to będzie 4, 5, a my mamy już 7. Więc na razie nie, ale jakby nam wpadły iły z gniazda, kurczę, to trzeba też poulepszać, to wtedy chyba by było warto zmienić ciuch w końcu. Niewidzialny przeciwnik. W 1345 roku Stary Świat zostałby ocalony przed czarną śmiercią, gdyby tylko tchórzliwi kupcy nie uciekli z miasta Kaffa, przynosząc ze sobą chorobę do Włoch, skąd następnie rozprzestrzeniła się na cały kontynent, zabijając miliony i pogrążając w rozpaczy resztę. Epidemie to niewidzialny wróg, który jest w stanie pokonać najsilniejsze armie, bo zaszczepiają one strach jeszcze przed rozlewem krwi. Uderzają i skazują rodzinę na śmierć na długo przed wykonaniem pierwszego grobu, wykopaniem. W obliczu choroby mędrcy wiedzą, że nie ma innego wyjścia, jak tylko izolować i zamykać chorych, dopóki wśród zdrowej populacji nie będzie już więcej przypadków zakażenia. Może to zabrzmieć okrutnie i do pewnego stopnia tak jest. Ale straciłem rodziców i 6 braci z powodu różnych chorób. Byłem świadkiem spustoszeń wywołanych przez niekontrolowane epidemie. Jest to kwestia przetrwania i poświęcenia nielicznych dla dobra pozostałych. Dyscyplina jest kluczowa, a w tej materii najlepiej są wyszkoleni oficerowie, bowiem znają już oni ciężar odpowiedzialności dowodzenia. No proszę, trochę historii, tak? Banishers może nie bawią, ale uczą. Czyli co? To wszystko? Bo tu jest jakaś hacienda jeszcze, ale to my w niej byliśmy. Ta też jest zrobiona.
Tu nam coś spadło. Teraz tak, to jest ścieżka prowadząca dalej do góry. Dokładnie, ale my mamy skierować się do jaskini. Albo do kopalni. No to raczej ludzkimi rękami. Jest wykonane. Boże. Naprawdę ktoś tu jeszcze żyje? Czy ten duch tak przeżywa? To pochodnia to tak się delikatnie mówiąc słabo pali. Okej, czyli ten duch próbuje ratować jednak kogoś. No to może tak przyspieszymy kroku. Tak trochę. Niedźwiedź? Ale skrzynia ważniejsza. Dobra, zamykajcie oczy, nie patrzcie. Jaki młody chłopak. Behind you! Chyba chłopak. No z tym sobie raczej nie da rady. Did we miss a few? Kurde, poważnie. Stop that spectre before it possesses the corpse. No chyba nie. I have another insight. Jezu, jaki on jest wściekły. I'm fine. Stop fussing. Aha, i tutaj sobie odblokowaliśmy przejście. Tu jest jeszcze jedno. Ale mamy tutaj tego futra, no. A timely arrival. You'll be Haskell's Banishers. Thank you. Thank you both. You can see me. Clear as day, just as I can see. This is my husband. I am Helen Priest. Antea Duarte. This is my partner, Red McGrath. It is rare that the living can see the lingering dead. All I know is one day I woke after 7 long years of grief, and my Sebastian was back. It was as if my prayers had at last been answered. That was enough for me. In times of danger, I am duty-bound to protect the woman I love. You understand? What was it like for you? After my own death, I floated outside of time, without knowing what was happening to me. Floating outside of time? Yes, that's exactly it. True love finds a way. That's all that matters. Andrew White sent us.
He thought you might be in trouble. Plainly, you needed your guardian angel. We needed more than one. Thanks to you, we'll resupply the camp. Matthews and Williams did not die in vain. This was a risky expedition. But Helen had no choice. If the survivors were to rely on Pennington alone, the fort would have already fallen. I suspect that's so. Sometimes difficult choices must be made. That's courage. All the courage in the world will be worthless if those in command won't match it. Pennington did this while monsters relentless besieged the fort. But make no mistake, these men's deaths are on the captain's conscience. If he has one. How so? 7 years ago, a plague came to New Eden. Pennington quarantined the sick in the mines, walled them up. They were dark times. Hard times. None knew what the morrow would bring. We all lost much. Too much. As second in command, Sebastian volunteered to stay. Walled in with the others, he held out the longest. He died a hero. And now the Forsaken are rising. They demand revenge. Who would blame them? I watched them die. Soldiers and miners, sick and hungry, begging for help they knew would never come. Captain Pennington has much blood on his hands. Okej, tylko pytanie, bo czytaliśmy akurat te notatki po drodze. Czy on ich zamknął w kopalni, ale dostarczał im jedzenie? Czy on ich po prostu zamknął w kopalni? I po prostu zamknął ich w tej kopalni i nic więcej. Ciekawa sprawa. No bo jeżeli ktoś jest chory, kwarantanna, to rzecz jasna. Natomiast skazywać go na śmierć przez chorobę, a przede wszystkim nie udzielać mu żadnej możliwości walki z tą chorobą. Czyli no jeżeli głodowali dodatkowo, no to wiadomo było, że nie przetrwają. Już wiem, skąd te duchy tutaj. Współczuję ci, dowodzenie innymi to trudna sprawa. Czyli mąż tak zginął właśnie? Pennington can't have taken his decision lightly. It must have been hard on all involved. Is it harder to your mind to send someone to their death than it is to do the dying? We should get back to the fort. We will escort you. No, zobaczymy. Istota. Otrzymano wskazówkę. Proszę bardzo. No właśnie. On jest nawiedzony. Najpewniej. Co my tutaj mamy ciekawego? Red przybył do fort Jericho, ale odmówiono mu wstępu. Wyniszczony garnizon walczy z falami widm i nie przyjmie żadnego przybysza bez zgody Helen, która poszła szukać zapasów i nie wróciła. Po zniszczeniu źródła atakujących widm, Red i Antea udali się na poszukiwanie. Głos zaprowadził pogromców do Helen, zaszytej w jaskini walczącej o życie z duchem jej męża Sebastiana u boku. Red i Antea pokonali atakujące tyrany, ale cała czwórka została uwięziona w kopalni. To mnie ciekawi. To chyba wiemy, jak to będzie wyglądać. Pytanie, jaka bestia go tam jaka zmora, bo to pewnie będzie coś w tym rodzaju. Jaka zmora, więc go nawiedza. Wiemy, że na sumieniu ma, no. Aha, czyli oni sobie, fajnie, że widać, jak oni biegną. To znaczy ona, no bo jego już nie ma. Ale ja bym chciała jeszcze jaskinię obadać. O ile jest co obadać. Tu byliśmy. Stąd zeskoczyliśmy. To tylko tyle w takim razie. Nic tu więcej nie ma. Spróbujemy dogonić koleżankę. A banisher marched with my father's infantry. Good for morale, he said. Soldiers usually carry their ghosts with them. War is good for our business. I take it that's how you met. I know a soldier when I see him fight. I never worked for the army, but something like that.
No bo jak wiemy, Red też jest, no był żołnierzem. Aha, okej. We'll come back for you, my friend. My sympathies. A, czyli tak, koleżanka chce jechać z nami w dół. Pytanie. Trochę mnie interesuje, co jest u góry. Chyba, że nam nie dadzą, bo tak też może być. W ogóle nie możemy szybko biegać, ale no muszę się upewnić, zaraz sprawdzimy. You should stay with Helen if you want to enter the fort. No, także to by było na tyle. Tu jeszcze wrócimy. Ciekawe, o czym będziemy rozmawiać po drodze. All of this for 2 miserable powder boxes. How low has Pennington brought us? If you didn't like him, why did you follow him? I followed his reputation, but he's no longer the same man. What would you do in his place? I'm doing it. He sits behind his walls waiting for them to fall, and I'm out here fighting to live. We're fighting for our lives. The captain is in the way. These internal conflicts are a risk for the stability of the fort. A necessary risk for the survival of all. But I agree. This must end. Czyli pewnie staniemy przed wyborem oddania władzy dla koleżanki tutaj. I'll send someone back for them. Yeah, the path should be quiet. We cleared the area of the Spectre's nest. Well, that's a relief. Follow me. White! Open the gates! Priests! What are you lot waiting for? Open the gates! Chciałam wam powiedzieć wcześniej, że skojarzyło mi się to stanie pod tą bramą. Po raz pierwszy z... Go talk to Pennington. Make him understand, if you can. Where can I find him? He hides in his office. You'll find him there. z Wiedźminem chyba drugim. Tak to wyglądało. Też stał pod bramą i nie chcieli go wpuścić. Matthews, we were ambushed. They fell. May God have mercy on their souls. There's ammo in the elevator. Send Shepard and Abbott to bring it back. Kolejni. You can't kill it, but you can slow it down. Good day to you, Miss. Miss? I'm the hunter Flora Abbott, and I never miss. You? It is rare, but I've been known to miss. Red McCraith, Banisher. I heard about you when you first arrived. Is your friend not with you? She died. O! She's with me in spirit. Sad to hear it. I have nothing clever than that to say. If you need anything, well, I probably can't help. Może jakieś wieści z okolicy. What do you know? Tell me about your day-to-day. If I did, would you listen? Po to pytam. How are you yourself? I do my work and do it well. The few notice. What can you tell me about Helen Priest?
Not my favorite person, if I'm honest, but in the fight against the dead, she's an asset. Talk to me of Captain Pennington. I've worked for worse. I'm able and I give him no trouble. In return, he makes sure I get none. He respects me. That makes him an excellent judge of character. Don't you think? So you hunt for the fort? Are you part of the train band? I serve, in my way. Before the curse, I traded with the people of New Eden. Meat and fur, bartered for whatever they had that I needed. How did you end up in New Eden? You won't mind me saying that you're not like most people here. And yet, I'm a New Englander. Born on a farm not far from Boston, but always preferred the wild. So I came to New Eden. In time, I came to love it. It's cursed, and I'm still here, aren't I? No dobrze, dość ciekawa postać. I'll take my leave of you, Flora. I'll not stop you. Dodatkowo udzieliła nam odpowiedzi, a nie jakichś zbywających... No, zbywających... No, nie zbywała nas i tyle. Widzę, że możemy wejść do góry. Nie wiem, czy powinnam już pchać się w takie miejsca. Ale kto wie. Kurczę, czysto tutaj. O, co jest? No weź, Red. Nie rób takich rzeczy. Wojna nigdy się nie zmienia. Czyli mamy skrzynię. Wojna nigdy się nie zmienia. Czy istnieje jakiś dobry powód do rozpoczęcia wojny? Monarchowie powiedzą, że tak, w domy natomiast, że nie. Kogo to obchodzi? Mawiali zaś moi instruktorzy wojskowi. Jesteśmy przecież żołnierzami. Płaci się nam za walkę, zabijanie i śmierć. Czy istniał sposób na uniknięcie wojny z Indianami? Może. Ale było zbyt wiele zdrady i przelanej krwi, by rozwiązać sprawę pokojowo. Ponieśliśmy porażkę jako kochający Boga ludzie i nowy powstający naród. I mógłbym stracić moje stanowisko za napisanie tego przez ludzi, którzy nigdy nie widzieli zwłok kobiet i dzieci, zarówno kolonistów, jak i tubylców, w spalonych ruinach ich farm i wiosek o deszczowych świtach. Byłem wśród żołnierzy wysłanych do Bloody Brook po masakrze, aby policzyć ciała. Byłem wśród tych, którzy walczyli w wielkiej bitwie na bagnach w 1675 roku i nie jestem dumny z tej rzezi. Nawiedzają mnie koszmary. Naprawdę mam nadzieję, że to nowe dowództwo, które objąłem w mieście New Eden, odsunie mnie od każdej nowej wojny o wygranie, której by mnie poproszono. Takie przemyślane słowa. Skrytka ze spuścizną. Zerknijmy. Elizo, mój dziadek w końcu odszedł i upewniłem się, że zostawił mi małą spuściznę. To niewiele, ale pomoże nam przetrwać przyszły rok. Wkrótce będziemy małżeństwem. Gdy będziesz w potrzebie, znajdź go, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Na zawsze twój A. No dobrze, czyli tu będziemy potrzebowali klucza. Trochę to wygląda jak takie marne koszary. O! A to jest do zadania. O, Biblia. No tak. Króla Jakuba. Uwaga! Dotyczy zbrojowni. Budynek jest ruiną, dostęp na górę jest ograniczony, niebezpieczeństwo, spadające przedmioty. Czyli to jest zbrojownia? A może i nie? Nie, no tu ewidentnie ktoś sypia. List White'a do rodziny Matthewsa. Czerwiec, lipiec. Szanowny panie Matthew. Pisze w nadziei, że wkrótce otrzyma
waszmość ten list, w którym informuje go o smutnej śmierci syna waszmości, Eliota, zabitego w ostatnich dniach na zboczach Mount Jericho. Podczas wyprawy w dzicz, w poszukiwaniu amunicji, młody Matthew i jego towarzysze zostali osaczeni przez wrogów. Z bólem muszę panu powiedzieć, że polegli. Pański syn często mówił o swojej rodzinie, czyli o waszmości, a w szczególności o swojej ukochanej siostrze, z którą był blisko. Mogą być państwo pewni, że Elliot zginął jako bohater. Łączę się w smutku, Andrew White. No i tyle z tego pocieszenia, prawda? Zginął jako bohater i to musi wystarczyć. Okej, jeszcze możemy zejść na dół. O proszę, tu mamy cele. Storeroom. Locked. Aha. Okej. No ale to są ewidentnie jakieś cele. Kolejna. No jak zobaczę, to podniosę, ale specjalnie szukać nie będę. Zerknijmy sobie na mapę. Miłość nie przepadnie. Ferdinando Miller. No ciekawe, co będzie miał nam do powiedzenia. Odnośnie do archiwów. Wszelkie zapisy, raporty i inne dokumenty przetransportowane z New Eden są teraz zamknięte na górze w zbrojowni. Aby uzyskać do nich dostęp, należy się ze mną skontaktować. Kapitan Pennington. Czy warto iść dalej i z kimś porozmawiać, nim się spotkamy z kapitanem? Może nawet nie jesteśmy w stanie nigdzie się dostać więcej. That's locked. There must be a key. List szeregowca Talbota Williamsa, numer 3. Czy my nie czytaliśmy już coś o jakimś Talbocie? Moja słodka Ethel. Mam mało czasu na pisanie i nie wiem, czy kiedykolwiek przeczytasz ten list. Jesteśmy oblężeni, a to, co nas atakuje, nie jest człowiekiem. Nadchodzą zmarli, nasi ludzie umierają, a amunicja się kończy. Módl się za nas. Talbot. Now, Mr. Peabody, I shall drain the first boil. Ready? Same sodding question every sodding time. No, I'm not damn well ready. Excellent. Then we'll begin. Be careful, goddammit! Careful! Ah! I know. Shh. Kurde, no wiem, że chłopa boli, ale no raczej to dla niej też nie jest przyjemne, więc trochę by się mógł wziąć w garść. Dokumentacja medyczna N. Winks numer 2. 23 kwietnia 89. Jeżówka całkiem dobrze pomogła z bólem zęba starego Millera. 6 czerwca. Pluskwica gałęziasta. Jezu. Pluskawica gałęziasta lub mirt na kobiece bóle. O tym nie powinnam zapominać. 13 września. Pogłoski o epidemii w kopalniach w górach. Mam zakaz chodzenia do nich. Jestem zirytowana. 29 października. Dowiedziałam się dzisiaj, że olejek z pomocnika może złagodzić skrofuły. Modlę się, abym nigdy tego nie potrzebowała. Co to są skrofuły? Are those your records? Yes. Perhaps someday they may help someone. Jeszcze się nie przywitaliśmy. Chciałam powiedzieć, że najpierw poczytamy troszeczkę o niej, a potem z nią porozmawiamy, a tu widzę, że się dialog wywiązuje. Dokumentacja medyczna numer 4. Korzenie krzewu maliny leczą czerwonkę. Prawdopodobnie też ją wywołują. Liście pomarańczy? Nie wiem. Suszone. 1 tydzień lub dłużej. Spróbować naparu z innymi roślinami. 2 krople oleju z pom.
POM. Nie wiem, czemu to jest tak skrócone. Ostry smak. Chyba, że to jest po prostu POM. 2 krople oleju z POM. Ostry smak, jasno-żółty płyn, niejasno-brązowy. Może spróbować też z innym rodzajem tej samej rodziny. No. Ja to bym jednak wygotowała chyba. My apologies. I did not wish to hush you. I just prefer to focus on one patient at a time. Welcome to the infirmary. I'm Nurse Wings. Anne, if it sets you at ease. I'm a Banisher. Name's McCraith, but you may call me Red. Red. A pleasure to see a friendly face, or any face at all. What can I do for you? Aha, bym się zaśmiała, ale pewnie widziała ludzi bez twarzy, więc... What's the word around here? I don't see folk much. I stay here, keep to myself. No visitors? No other patients? Helen Preece comes when she can. Captain Pennington would sometimes visit Mr. Peabody, but I haven't seen him in a while now. What about you? How do you feel? Oh, I'm alive and well. I'll not complain. I can be strong for those less fortunate. You're a good soul, Nurse Wings. I do my best, Mr. McCraith. I'm sure you do yours. Fajna babeczka. Tell me about Helen Preece. The bold lieutenant's widow. He's dead some years now, and she's not remarried. She's as much a soldier as her husband was. A fighter. Commanding, too. Even dead, you can see his influence in her bearing. I think I know how that feels. What can you tell me about Captain Pennington? He fought King Philip in the Wampanoag. Led his company well, I'm told. It's not for me to like or dislike him, unpleasant though he may be. Times being as they are, how come you only have the one patient? Mr. Peabody's illness is unsightly. Fort Jericho has a history of contagion. Folk worry. What does he have? Not my place to say. You'll have to ask him yourself. Nalegam czy rozumiem? Rozumiem. All right. I'll not press you. On nam pewnie nie powie. Did you not fear infection? If I did, I would not show it. So, how'd you end up here? What brought you to nursing? That, sir, is a personal question. I'm a personable man. That's not the same thing. I was sick as a child. Very sick. Afterwards, I swore I'd serve others when they were sick. And here I am. What about you? I fell in love with a Banisher. One of the best. Spent the happiest years of my life with her. And where are they now? Antea died in the meeting house in New Eden Town. Ah, that was you. I should have known. I'm so very sorry for your loss, Red. So very sorry. Farewell, Nurse Wings. Farewell, and good health, sir. Kurczę, jaka miła ta osoba. No, ty będziesz mniej sympatyczny, prawda? Who the hell are you? Queen Mary Stuart? Well, I've met Mary II, and she's a little prettier than I. I'm Red McCraith. I'm a Banisher. The Banisher come to gloat at sick old Cotton Peabody. Well, piss off. There's a sudden stink of death in here, Scotsman, and it ain't from me. Where did you fight, soldier? None of your business, Scotsman.
This comrade is why no one wants to talk to you. You're no soldier. You're a brawler and a rebel, and if you fought at all, I'll wager you lost. I'm a proper soldier, me. Self-made, too. Left the family farm and signed up to fight them Indians. I learned the hard way, in the blood and the snow. Fought under the captain himself, I did, and followed him here and joined the train band. When did you get sick? What's it to you? I'm not so sick as I can't give some nosy Scotsman what for. When I'm sick, I get surly too. What's the word around here? No one tattles to me stuck in here. Captain came by once, worried for Andrew White. Seems the old boy screams in his sleep. There's a lot of it about. White's a gate guard, right? What's his story? He sees ghosts in his sleep. He's dreaming. Real ghosts come when you're awake. No, trochę coś mówi, więc... How's life about the fort? What do you want to hear? It's cold. We're hungry. Welcome to paradise. You tell me about Helen Priest. I promise it won't get back to her. Lieutenant's wife. Stood second to the captain herself. Now she's in command. Quite the rise, no? Tell me about the captain. Speak freely, I'll not get back to him. Let you get back to him. The captain is the best of us, and I'm proud to serve him. Proud, too, to give him my guidance when he'd call. Not that he calls no more. Suppose he has too much on his plate. Time's precious for the likes of the captain, eh? As you were, Mr. Peabody. See you about. Not like I can go anywhere anyways. Dobra, później trochę tak zjechał z tego swojego tonu. Ale zobaczymy. Czego się od niego jednak dowiedzieliśmy. Ktoś ma tu koszmary. A pilnuje bramy. Ciekawe, czy w jaki sposób będziemy mogli mu pomóc. No, fajnie to wygląda. Tu coś jest, ale wygląda na ciekawy mechanizm. How often, Abigail, must we have this fight? How often must we argue? We shall argue until you hear me. I hear you all too well. I hear a hoggish harridan, a narrow nag, a selfish shrew. One of these days, I shall poison your soup. And the day before, I'll take you to the highest cliff and push you off it. No, cudownie, prawda? You're new. From where have you sprung? Name's Red McCraith, a Banisher, come from across the deep blue sea. You look a landlubber to me. You should feel right at home. John Rumble. On mi wygląda podobnie do tego cienia mężczyzny, który zostawił tę kobietę tam w górach. What's the word round here? Ale to chyba nie może być. Look around you. Za We're stary. barely hanging on. You'll have to be Miller to enjoy the situation. The merchant? Aye, the freedman. He's the only one who'll leave Fort Jericho with more than he came with. Some people have all the luck. I'm interested in Sebastian Priest. Do you know him? I did not, but I know the lieutenant's name. We all do. He died a hero. Call comfort to Helen, no doubt. Can you tell me anything about Helen Priest? A bold woman, clever too. I'll be glad to take her orders. No ale wiemy, że to nie jest on, natomiast on mówi tutaj o tym sprzedawcy, sklepikarzu, prawda? Czyli się tu urządzi w jakiś sposób, a ten twierdzi, że cwaniak jest z niego strasznie zachłanny i że jako jedyny to on stąd wyjdzie bardziej bogaty i nie potracą życia, on wyjdzie bogaty. No ciekawe, ciekawe, to nie najlepiej o nim mówi.
What can you tell me about Captain Pennington? What about him? I don't know. Is he a good commander? Do you like him? Does he have secrets, that kind of thing? If, say, I thought him a blockhead, then I'd not say so. If, say, it was my wife's stupid idea for me to join the train band, I'd not say that neither. Aha. Okay. Are you a married man, John? Aye, to Abigail. I count myself lucky. Are you married yourself, Mr. McCraith? Marriage wasn't for us. But I suppose you could have called us man and wife. No, you could not. Marriage is a union conceived by men. Men are fallible. Podzielaliśmy to zdanie. Żałujesz tego? Zapytajmy się, czy żałuje. Do I detect a hint of regret? Regret? Oh, I've no regrets. She's a fine woman, my wife. Finer than likes of me deserves. I'll not say a word against her. Not a word, sir. Ale drą koty, aż kurczę się May you prosper kurzy. in good health, John. He that does good is of God. No dobrze. Gdzieś ona nam tutaj uciekła w międzyczasie. Szkoda, bo chciałam z nią porozmawiać. Aha, czyli tędy sobie przejdziemy. Zobaczymy. No dobra. Co tu się kryje? Chyba, że... wiedziałam. Tak, coś czułam, że za dobrze. Za duże to jest miejsce, żeby było dla nas od razu dostępne. To trochę wygląda jak... No nie. Myślałam, że może szubienica tu jest. A może jednak. Albo... Nie wiem, tutaj... Taka aula do obwieszczania. Czegoś, nie mam pojęcia. To będzie nasza hacienda, to ją odblokujemy ją sobie. O, a ty stałeś na bramie. Good day, sir. Nathaniel Sather at your service. What can I do for you? Okej, on już jest trochę Mr. dziwny. Sather remains to be seen. Red McCraith, by the way. The Banisher. You have, as my granny would say, the power to talk the back legs off a two-footed donkey. But I bet you listen too. What do you hear hereabouts? Aż tak dobrze się znamy? A little of interest. Pennington has signed John Rumble to the train band, which means nothing at all to me. I believe John was down the flooded mine. That can't have been fun. Maybe the militia will be good for him. Huh? You never know who'll take to soldiering. You say that, and I defer to your experience, but I'm sure it's not for me. More generally, how fares Fort Jericho? It's cold. Our clothes are inelegant, the walls are drab. There's no music, no conviviality. There's no gaiety. Boston isn't much of a city, but I miss it. I wonder what I could make of this place were I allowed. You can paint a turnip red, but it still won't be an apple. True, but stack enough red-painted turnips about the place, and even the dourest Scotsman shall surely crack a smile. Okej, fajne ma podejście. Z jednej strony. What do you think of Helen Priest, then? I'd put her in charge if I could. She's bright, trustworthy, thinks for herself. She's not married to old doctrine. People here are desperate. They're sick, they need courage. And Helen Priest fears nothing. What can you tell me about Captain Pennington? The captain? I've not a single bad word to say about that dismally antiquated, superannuated old man. His depth of experience is inspiring, although I shudder to think what those experiences have done to him. But we should respect our elders. We should listen to their point of view, and then ignore it as we look to the future.
You seem a chatty fella. We see precious few new faces around here. You'll forgive me if I use you for fresh conversation. Tell me about yourself. Share your business. Tell me what's important to you. I'm from Boston. I love it very much. So much more lively. A fine mix of conviviality and anonymity. I miss that life. The music. The colour and the splendour. The dance of commerce. The flower sellers, forget-me-nots. Oh, the forget-me-nots. I very much wish to go home. What are you doing here then? I'm the shop boy. When the store moves, I move with it. Old man Ingersoll opened up a general store in Boston back in '78. Then he married Bathsheba. I came with them to New Eden intending to quickly return, but Mr. Ingersoll died. I extended my stay. They took me on when I was just a boy. I've no family. All I have is my Thomas, my closest friend. Tu się chyba trochę sprawa komplikuje. I must go. Thank you for your time. Take care, and mention it not. Chyba, że to nie jest ten sklepikarz, którego szukamy. No Ferdinando here. No właśnie. Klucz do arsenału wojskowego. Świetnie. No, nie wydaje się złe. To znaczy taki... Chyba troszeczkę za bardzo rozrywkowe jest na to miejsce. Ciekawa sprawa. Zamknięte. Dopiero nam udzielą tutaj pewne wizytacji. Tu jest jeszcze ktoś. O! Kto ty? Okej. Rąbię drewno. Rąbię. Taki kawałek. Ej, ale ładnie to robi. Greetings. Welcome to Ingersoll's General Store. I'm Bathsheba Ingersoll, the owner. What can I get you? A comb, perhaps? Grzebie. A comb. Very funny. Red McCraith, and pleased to meet you. I met your friend Miss Duarte briefly in New Eden Town. A no właśnie. I'm so sorry for your loss. She seemed a vibrant and resolute young woman. And she seemed eager to leave town as quickly as possible. To też. The shopkeeper must hear everything that goes on. Tell me something interesting. Just between us. You assume me to be a gossip monger. What do you wish to know? Yeah. More generally, how fares Fort Jericho? Well, it's cold. Folk are hungry more often than not. I've little to tell you won't hear from someone else. But Ingersoll's is open, so all is well with me. What can you tell me about Helen Priest? I like her, though she's impetuous. Terse, even. She fancies herself a leader, when she should know her place, and that place is below the captain. Thinking about it, no, I don't think I do like her. What can you tell me about Captain Pennington? He lets me trade. I like the man. He says Ingersoll's store is good for the fort. I very much agree. Tell me about your store. Tell me about you. The original Ingersoll's in Boston was grand and fine, but it burned in the North Square fire of '91. We moved to New Eden with Nathaniel. But before Natty could return home, my husband died. Then came the curse. And now here we are. Welcome to Ingersoll's of Fort Jericho. You never wanted to do anything else? My husband was prosperous and affluent. I was young and clever. We made an excellent match. He taught me everything I know. The store is my business. My legacy. My story. It is who I am.
I don't like running a store. I love it. I zobaczmy, co ona ma na sprzedaż. I rather think we should, sir. What interests you? O, proszę. No, no ma tego sporo. O! Przedmiot fabularny. Surowe żelazo z kopalni. Kupujemy. O, proszę. Ale sprawdźmy sobie to. Duchowy wytrych. Obrażenia zadawane przez Reda i Ante są zwiększone do 20%. Im niższy jest poziom paska energii duchowej. Spokój umysłu. Wywar. Trafienie wroga kolbą karabinu przeładowuje karabin. Obrażenia karabinu zadawane w słabe punkty są zwiększone o 20%. Obrażenia objawień są zwiększone o 100%, ale czasy odnowienia są zwiększone o 100%. Czerwona bogini broszka. Rzadziej, a mocniej? No nie wiem, to przemyślenia. I must take my leave. Thank you for your visit. Do come again. Niedobór żelaza, świetnie. Taki trochę przegadany odcinek, no ale lepiej wiedzieć, gdzie się wdepnęło. Mamy też ten klucz, który nam pozwoli wejść do zbrojowni. Ale pytanie, gdzie jest nasz podejrzany? No, to jest pytanie. Nigdzie go nie widać. A może to jesteś ty? Good to see you living, sir. Keep it short, I'm on duty. Had any good scuttle lately? I'd spill it if I have it, but be quick, I'm busy. Did you know Sebastian Priest? I surely did. Good man, hell of a soldier. Had kingly ideals, but did not strut like a crow in the gutter. Hero is an ill-used tag, oft misassigned. But Lieutenant Priest was a hero, and a proper one at that. What think you now of Helen Priest? Wow, she's like her husband, only yet better. Command is in her blood. She reminds me of my old mum. The Queen of Topsfield Common, we used to call her. Born to give orders, she was. And you dare not disobey. We've known an officer or three, you and me. So, tell me about the captain. In nigh on 20 years' service, I've not met a commander more efficient. Nor one so relentless. Ever a pain in the ass, aye. But a good one. But that was then and this is now. He's not the man he was. Still a pain in the arse, mind. Postaramy się to zmienić, słuchajcie. How are folk doing? Fighting fit? Well, they're farmers, most of them. Shopkeepers, house servants, hunters. We've one old soldier, but he's sick. Them who stand dead on their feet. Fighting fit, my arse. But we hold against the hordes of the dead. For now, leastways. The fight's not fair. That's it. Spróbujemy to zmienić, bo widzę, że tu będzie ciężki orzech do zgryzienia, dlatego że Jona jest świetna i on, z tego co oni opowiadają, jest dobrym, świetnym kapitanem, więc niekoniecznie uważam, żeby najlepszym wyborem było zamienianie ich miejscami. Może jemu coś dolega, więc by było trzeba po prostu z tej dolegliwości go wyleczyć. Ciekawe, czy będzie taka opcja. That's wrong, but we're doing our best to put it right.
Wherefore the paradise of New Eden, eh? What a hole we've made of it. Mind you, if we stop digging, we die. As you were, soldier. No dobrze. To by było to. Ten tutaj jegomość jeszcze mnie nie interesuje, ale jest za bramą. W każdym razie. Okej. W każdym razie. Chociaż o, proszę, dostaniemy się do niego. Good day to you. Good day, mate. Ten You dziwnie Pennington's wygląda. reinforcements. Red McCraith, the Banisher. Sorry to disappoint. Nah, too bad. We could use a fellow like you. Theodore Shepherd, marksman, and there are none better. I teach some of the lads here. Perhaps we could show you a thing or two. I shoot well enough, thinking you. Okay. Tell me about your world. Which bit? How about you tell me more about yourself? Mate, all you need to know is I'm the finest shot this side of the wide blue sea. Priest and Pennington are too busy fighting to see it. Helen Priest, tell me how she fits in your world. They don't let women go to war, but for her, they should make an exception. Pity Pennington doesn't trust her far as he could throw her. I've fought side by side with many a good man. None are better than Helen Priest. How about Captain Pennington's bit of your world? The captain? I don't know him. He keeps to himself, and I keep to mine. Tell the truth, I think he's losing it. Can't blame him, to be honest. You'd blame the curse, but he's always been a close-mouthed so-and-so. Been that way since he lost his wife and kid. Pennington's family died. I didn't say they died, though maybe they did. Either way, they're definitely gone, and the captain is the worse for it. Mm-hmm. Where did you learn to shoot, Mr. Shepherd? In the war, mate. King Philip's War? Aye. Joined up soon as I came of age. Trotted off to war against the Indians. Shooting came natural. Once, I shot a man down from full 500 yards. How'd you like that? I'm a goddamn Lionheart, I am. I'll be on my way. And may the way be good to you, mate. Pouczająca rozmowa. Kurczę, trochę ich tu było, co? Ach, tu jeszcze coś mamy. Ale... Czuję, że jeszcze to miejsce nie jest dokładnie zbadane i nie porozmawialiśmy chyba ze wszystkimi, z którymi mogliśmy. A ty jesteś kto? Ach, ty jesteś dobra. A gdzie jest twoja żona? Gdzieś poszła i zaginęła. Jeszcze było słychać, jak się kłócili, ale... No nie ma jej, koniec. A jest. To porozmawiajmy jeszcze z nią. Please excuse my husband. He really is as unpleasant as he sounds. And who are you then? Red McCraith, ma'am. I'm a Banisher. Are you indeed? Pleased to meet you, Mr. Banisher. I'm Abigail Rumble. Thanks to you, me and my husband should soon be able to go back to our mountains. Anything talk-worthy round these parts? Ferdinando Miller has been the talk of the town lately. He has had much good fortune, and many resent him for it. I like the lad. He's polite, helpful, listens to his customers. He deserves no backbiting. Helen Priest seems to get the work done. The captain trusts her with his life. So do I. John adores her. When the fort was attacked, she proved us right. I like having a strong woman in charge. What's your thoughts on Pennington?
A good leader? He gave John a job. That was good. We hadn't worked since we left the Bly place. He saw John's promise and gave him his chance. I'd say he's a good leader. Your husband won't mind us talking. No. Why would he? We are faithful and trustworthy. As, I'm sure, are you. She doubts your intentions. No need to worry about me, ma'am. I'm spoken for. Good. We understand one another. My husband and I are very close. Very close indeed. Then you have my admiration. Sustaining such closeness takes much tolerance and hard work. Tolerancja to tu czuć z daleka. You've got it. You and your husband prefer an isolated life outside the fort. I have a roof above my head, my belly is rarely empty, and I live by my beliefs. We suffered for many years. By comparison, this is bliss. Do you not find it dangerous out here? Just the two of you alone. I thank you for your concern, but we live how we live, and it makes us quite contented. I'll let you get back to your day, madam. If you need anything, feel free to ask. No i proszę. No i wszyscy o nim wspominają. Miller. Fernando Miller, ale nigdzie go nie widać. Będziemy musieli go poszukać w takim razie w kolejnym odcinku. Gdzieś tu kurczę cwaniak się czai. Chyba, że ktoś nam podał. Ale nie. A może tam na wzgórzu? No nie wiem. To zobaczymy w kolejnym odcinku, na który oczywiście serdecznie was zapraszam. Prawda? A do tego czasu trzymajcie się. Hej, hej.